Чысхаан куклата республикаҕа бастыҥ үлэнэн ааттанна. Уус Алдан Мүрү нэһилиэгин олохтоохторо Гороховтар дьиэ кэргэн маҥнай бу кукланы кылааска ыытыллар быыстапкаҕа анаан оҥорбуттар. Бу үлэ дьон биһирэбилин ылан, салгыы республикаҕа кыттар чиэстэммитэ. Билигин Гороховтар куклалара республикаҕа бастыҥ оҥоһугунан сыаналанна. Кыайыылаахтары кытта Ольга Шепелева көрүстэ. Юлия кыыс ийэтинээн Сардаана Семеновналыын саҥа сылы көрсө биллэриллибит кылаас иһинээҕи быыстапкаҕынаан Чысхаан оҥорбуттара биһирэнэн, салгыы улуустааҕы быыстапкаҕа кыайыылааҕынан тахсыбыттара. Миэтэрэттэн ордук үрдүктээх барыта бэйэ илиитинэн оҥоһуллубут куукула Чысхаан доҕотторугар ыалдьыттыыр республикатааҕы куонкурус быыстапкаҕа Дьокуускай куоракка оҕо дыбарыаһыгар туран, соторутааҕыта эрэ төннөн кэллэ. Гороховтар бу үлэлэринэн республикатааҕы быыстапкаҕа Гран-при үрдүк аатын ситистилэр. Хайдах гыныахха сөбүй диэн өр баҕа толкуйдаан бараммыт, дьэ иһин каркааһын былаана боробулуохаттан саҕалаабыппыт. Уонна дьэ бу оҕом көмөтүнэн иккиэн тутан-хабан ол дөбү киһи быһыыта таххыар дылы синтифонунан дөбү эрийбиппит. Эрийэн баран таҥас таҥаһын биир-биир тигэн кэтэрдибиппит. Ийэ сүрүн көмөлөһөөччүтэ, үһүс кылаас сүрүннээччитэ Юлия Горохова Чысхаан дойдутун Өймөкөөн улууһун бирииһин компьютернай планшеты бэлэх туппута кырачаан киһи бастакы улахан ситиһиитэ. Мин Чысхаан оҥорго оҕуруо түһэн көмөлөспүтүм. Ити папам пеноплеһинэн киһи ити быһыытын таһааран оҥорбутун пластилинынан гладкайдаан сыбаабытым, ол кэнниттэн киһи дьүһүнүн таһаараммын гуаһаны сыппытым, краскалаабытым. Республикаҕа тиийэ биллибит Сахабыт сирин Чысхаанын үрдүк биһирэбилин ылбыт үлэ аны Гороховтар дьиэлэрин ситиһиигэ кынаттыыр ымыылара буолан харыстана туруоҕа. Онтон Сардаана Семеновна ситиһиилэринэн кынаттанан, аны Чолбон Куону тигэр үтүө соругу ылынна. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.